Ndiyabulisa ke kutata egameni kaKristu. Ndibulisa utata my apostle. Amen. Zange yakhe yabonwa ngaphambili. Izawuqala ukubonwa ngawe. Into bidala sihlale phansi. Thank you, Holy Spirit. Father, you are worthy of all praise. You are worthy of all honor. Right now, Father, we give you all the glory. And we worship you. Thank you for being so faithful.
so that we will rule, so that we will dominate. Father, thank you for the precious gift of the Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit, for indwelling us. Usenze sabanga mazulu, saba itrone yako, saba sisihlalo sakho, walawula uhleli kuthi, wagcwalisa ihlabathi uhleli kuthi. Behold, now the tabernacle of God is with man. Thank you, Holy Spirit, for giving us a heavenly dignity. We are dignified. We are dignified. When we appear, every knee bows, for we are the kings. We will forever reign and we will forever rule. Thank you for the authority delegated unto us. Faithful Father, you don't know. Father, we thank you and we worship you, God. Father, we love you, for you have loved us. Whilst we were still sinners, you loved us and you died for us. Now we have life and life immortal. Now we have life and we have it in overflow. We live in the abundance of life. We are in your glory, of God. Thank you for welcoming us into the fellowship of your Son. Thank you for welcoming us into your kingdom, O God. Be exalted in this place. Be glorified in this place. We are yours, O God. You created us for your glory. You created us for your pleasure. Take pleasure in us, O God. Take pleasure. Display your splendor, my Father. Display your mind. Display your beauty, O God. We thank you, Father. We thank you, Father. Thank you, faithful God. Thank you, faithful Hallelujah. God is faithful. God is good. He is our Father. He loves us. I am going to be very brief.
sekwenziwe okanye ndizobeka ubhonzi ngoku sekuthethiwe. Thembakele ke uThixo, thembakele ke uThixo, thembakele uThixo. Akamuntu ukuba axoxe nantoni nayithethileyo injalo. uThixo akathethi kuba ephambene okanye kuba enxilile. Haleluya. Uthetha kuba kumnandi kuye, uthetha kube efuna ukukwenza okwakuthethayo, uthetha kube efuna ukubona okwakuthethileyo, uthetha kube efuna ukukuzalisa okwakuthethileyo. Haleluya. Akathethi nje uThixo kuze kuthi uThixo uthethile. uThixo angathetha ufuna ukuyibona le nto ayithethileyo. Angathetha uThixo usuba selegqibile engqibweni yakhe. Sithanda isiXhosa. Ndarhalela kukuhamba beflethi nje. uThixo akathethi into angayaziyo izawuthini xa kutheni xa kutheni. Angayithetha selegqibile. Haleluya. Ukuba inje ayimbidi seleyithethile. Akathi seleyithethile athi kazizoba ntoni nale nto. Uthetha kube qinisekile ngobunjani bale nto ayithethayo, okanye usube qinisekile ngobunjani bale nto ezoba yiyo. Sengahlala phansi asho thinking ukuthi wamsendishumayele kakhulu. Ukuba ikhona into ekhe yathethwa nguThixo ukusukela ngoLwesine kuzoba lo mzuzu, akazuyenza uThixo injalo. Uba usalinde ukuba ibe njalo, you are late. Injalo. Ukuba ikhona into ekhe yathethwa nguThixo ukusukela ngoLwesine kuzoba ngulo mzuzu, waza wena wayifa. Wenze iphupha lokuyifa. Ukuba ngaba uyivile uyiyo. Haleluya. Kuzokuhlukaniswa abavileyo nabangevayo. Kuzoya ngokuthi uve ntoni. Hallelujah. Faith comes. Sithetha ngegospel. Amen. Hey bantwele. Uthi omnye ubhidekile. Uthi uyinzulu yemfihlakalo. Uyinzulu yesimanga. Ndiqinisekile umangaliswe ukuthetha kaThixo. Waza akubethethile uThixo. Ingqondo yakhe could not comprehend ukuba eneneni Thixo le nto uyithethayo ingaba yinto esezakwenzeka. Ubiza kwenzeka izakwenzeka kanjani ngoba uyithetha kum ndingumntu. Uthetha kufihlakala Thixo. Kodwa ndifuna ukuthi kuthi kule conference akazanga kuzothetha kufihlakala. Uzothetha kucaca. Amen.
Glory to Jesus. Yo, andahlupheka, andirhalela ukukhawuleza enze le nto izoke. The pace ayibonga Nkosi. Uthi umoya engcwele kum, ingxaki yenu niyakuthanda ukuthatha izinto ebekufanele uba nizenza ezingugeneral nizenza personal, nithathe ezibekufanele uba nizenza zibe personal nizenze zibe ngugeneral. And that is going to delay you. Hallelujah. Kusazoshunyaelwa. Hallelujah. Kusazoshunyaelwa into azothomnya umuntu woke wayiva. Uyashunyayelwa e-FOC. Hey, kusazawushunyayelwa e-FOC. Kusazawuthethwa into ezawudala ukuba uzibuze uba bendibasendishunyayeziwe nje, bendibasendivile nje. Yo, ndiqale ndamnana. The great introduction yam. Mayibonge Nkosi. Masiye ku-Ephesians. Okay, masiqale chapter 2 verse 7 ka-Ephesians. Size sigijimeke. Ephesians yam nesiXhosa zibe khona zibe secaleni. King James ecaleni kwaso. Masiye sithando sami. Ephesians chapter 2 verse 7. Yes. He did this that he might clearly. Imani ke bangcwele. Ndicela uqala kule ndawo. Uthi uTata izinto zasemazulwini ziyalandwa. Kusuka umuntu apha emhlabeni ayolanda into yasemazulwini. Hallelujah. Ekufuneka yenzeke apha emhlabeni. Mayibonge Nkosi. Umoya oyingcwele lapha emhlabeni. Hallelujah. Ulandwe nguYesu. Emlanda elidinga ngoko. The Holy Spirit is no longer a promise. He is a fulfilled promise. I-promise yinto ongenayo kodwa oyithenjisiweyo ubuzoyinikwa okanye uzawuyenzelwa. Umoya oyingcwele was once a promise. In our day and age, umoya oyingcwele is a reality. Ngathi ngikho ngokuletha ithethwa umoya oyingcwele is a reality. Ndithetha ukuthini makusineke? Ndithetha ukuthi uYesu wavuswa. Hallelujah. Kwalabafileyo evuswa nguThixo, emvusa ngamandla kamoya oyingcwele. Izothi iBhayibhile lowo moya okwavuswa ngayo uKristu akusosithembiso uba nathi sawuvuswa ngawo. Before Christ died, kwakukhona isithembiso soba kuya kuba khona umvusi. Before Christ came, kwakukhona isithembiso sokubana kuya kuba khona uvuko. Wafika wathi ndululo. So if resurrection is no longer a promise, resurrection from the dead is a reality. Oh yes, Lord. Akungowam
ama-goosebumps. Haleluya. Ngumoya wokufesa. My God. My God. Ngumoya wokuba zonke izinto ezenziwe nguYesu ngegospel zibe fulfilled in us. That's noma ndithethisi. Umoya oyingcwele ngowokwenza. He is here to make it a point. He is here to make it a show because it went njalo. Hallelujah. Ngowokwenza show ubinto nantoni neyenziwe nguYesu ngevangeli iba yiyo kuthi uzise reality yezinto ezenziwe nguYesu. Uba ulazi ivangeli kandazi ba ubukhonzephi ngolwesine andazi ba ubukhonzephi yesterday. Ndiyavakala? Ndithethe isiXhosa? Okay. Funda ke verse 4. Ku-4 ku-7. Verse 7. He did this that he might clearly demonstrate. He did what, Isabella? So did this. And he raised us up together with him and made us sit down together. Ndizoyixova le Bhayibhile namhlanje. This is iBhayibhile engena-order. Funda verse 6. And he raised us up together with him and made us sit down together, giving us joint sitting with him. Igospel kuthiwa uThixo wasivusa kanye noYesu. Haleluya. Wabe selesihlalisa. Haleluya. Kanye naye. Uhlaliselweni songafunda ke uba intweni edala sibe sihlalisiwe. Akathi sizohlaliswa. Hallelujah. Already we are seated. Ima ukhona umuntu okhona apha esitulweni apha endlini. Ukhona umuntu onesitulo apha endlini. Uhleli noma wenzeni kwesi situlo. Ngale ndlela le nto uyenze kwesi situlo nasemazulwini ngaloo ndlela unjalo phaa kulaa ndawo ekuhleli kuyo akuthiwa sihlele ecaleni kwakhe. We are joint akazi noma sisingethe noma senzeni kodwa same position ahleli kuyo uYesu. Singahlala phansi afuna bakhala wakushumayela. Haleluya. Into edala uvuswe kanye naye. Haleluya. Bekusenzelwa uba ukuze ube fit for ukuhlala. Le nhloko ubuyiyo ungekafi ibingazukwazi ukuhlala. Ayilungi kwesiya sihlalo. Uyakanyanzela uba makube khona ukufa. Haleluya. Ukuze kuphinde kube khona ukuvuka. Haleluya. Ukuze ize ithi yamlungela ukuhlala. Ihlaliswe. Uhlale ukhona umuntu ohleliyo? Sihleli phi bangcwele? Okay. Ndifuna ukuthetha nabahleli ezulwini ke ngoku. Thetha ngesithandwa. He did this that he might clearly demonstrate through the ages to come the immeasurable. Imaki uthi ufuna ukudemonstrate. Hallelujah. Udemonstrate kwi-ages to come. Akademonstrate kula age yokufa kukaYesu. Akademonstrate kula age Galatians. Ma bandifundisa
uthi kwi-age ye-robots kukhona umuntu oselehleli, haleluya, ehlelele to demonstrate kwi-robots. Ufuna ukudemonstrate ubulumko bukaThixo. He did this that he might clearly demonstrate through the ages to come the immeasurable, limitless, surpassing riches of his free grace, his unmerited favor, in his kindness and goodness of heart toward us in Christ Jesus. Ufuna ukubonakalisa, akafuna ukudemonstrate thina. Hallelujah. Ufuna ukudemonstrate izinto ezizobe zisenzeka ezi-ungodly ngalo age. Ndivele uvele kusuka umuntu le befana ukhonze khona ezohlala apha bese sithi undivile. Aba bekuthiwa manje sothetha nabo bangadifwe ngulo bekufana uve phana efana ukhona khona. Hallelujah. Akafuni kubonakalisela FOC nomsiyoni. Hallelujah. Nombiza ngamabandla. Le nto akafuni ukuyidemonstrate thina. Hallelujah. Kodwa i-age ne-age inento yayo ezathi there is no God. I-age ne-age inento yayo ezathi there is no new creation. I-age ne-age inento yayo ezathi umuntu, hallelujah, ngumphefumulo dlubo. My Lord God. Now, kulo age ngalo ndlela izawube isitsho ngayo. Umuntu azobe ehleli uzawudemonstrate ngayo uThixo. Uba umuntu akungomphefumulo dlubone kodwa ngumoya odlisa ubomi. He's a robot. Nathi ayifuni irobotisi. Nale yenziwa nguTrump iyandonwabisa. Hallelujah. For it's a certain age efikileyo. uThixo is about to demonstrate. Uba kukhona abantu ababahlalisa who are joint seated with Christ. In ages to come. Hey, uba kuthiwa thick darkness is coming. Hallelujah. Celebrate when already you are seated there. Ukuze kwi-thick dark kwalathini ufuna ukuhamba. Hayi. Uncwitshe uThixo usuku. Kaloku xa ehambile uzodemonstrate ngabani? Xa uhambile uyiprova i-age inyanisile uba Thixo wohlulakala. Iphike le nto ubusithi sisidalwa esitsha. Oyiboni le nto ubuyafana nale inikhe yakhona. Hallelujah. Suka le nto uThixo uthe ufelinise. Hallelujah. Le nto isafana nale ebethu uyayibhangisa. Masehlekizathu. Siqalathe lapho. Verse 8. Hayi ndiyaqalatha. Yokwenzani lapho? Ngabokwenzani abama? Imelela. Hlala phansi. Anohlala phansi. Babetheleni izandla bahlale phansi. Bazoyibona kabuhlungu nasibili ethi xa bekulapha. Xa ibonwa ngabantu abangaphaya, ngoba hlalani phansi enzeleni izondithalela phansi. Sazowabuza lamazi. Hlala. Kaloku hlalani phansi ndizoshumayela. Thatha iBhayibhile yakho hlala phansi. Thatha hlala phansi. Ngoba
uhlala lapho nje ndehlela ebasikeni ibandla likhona ebasikeni masifunde verse 13 ndiyanixolela basika lokho Verse 13. yes But now, in Christ imake Jesus, andibathi nawe besimvile but now sikubathi nawe ke ngoku haleluya oh but nini na now wena manana phansi ngethe khona haleluya ndifuna ukuthetha ngaba basingethileyo but now in Christ Jesus, aha you who once were so far away, true by in the blood of Christ, have been brought near. But now, imani bangcwele apha eBhayibhileni most yezinto apha ku-gospel bezizo introducer hallelujah the new creation ezinye izinto azenzekanga kuthi zenzeke kubantu ebebekhona ukuze kube possible ukuba i-new creation ibe khona lo muntu kuthiwa but now kuye haleluya akunguwe Amen. ndizosikwa khawulezisa ufunde but now, in Christ Jesus, you who were once so far away, true by in the blood of Christ, have been brought near. For he is himself our peace, our bond of unity and harmony. He has made us both Jew and Gentile, one body. uyabona uba ngubani lwathethana kuthethwa naye apha they were Jews and they were Gentiles hallelujah ii-Jews zazineminqophiso ii-Jews zazinomthetho ii-Jews zazinamajinga nothixo ii-Gentiles hallelujah zazizizinja they had no God hallelujah not you the Gentiles were far off from God waza uKristu andizazi ukuba ndiyithethelanga andithunywanga kwayile nto tata ningaphinde nindithume nama ndizofuna ukuthunywa ngegazi likaKristu igazi lenokwenza ii-Gentiles haleluya zibe noxolelo nothixo igazi lenokwenza iJew yayidinga ukuba igcine umthetho ukuze ibe noxolo nothixo haleluya i-Gentile yayingenanto eyayiyinikiwe na kufika igazi likaYesu lizokwenza uba nayo ikwazi uba nesabelo He has made us both Jew ake noba ndingasengasikwa ke ngoku uthi utata i-gospel ifika ithi there is no Jew there is no Greek haleluya kwenzekeni badityanisiwe both the Jews and the Gentiles ngokufa kukaYesu kunezinto uYesu azenzileyo egospeleni engazenzeli wena Hallelujah. akada and has broken down, destroyed, abolished the whole. King James senza lesivele sikhawulezisa yes
For he is our peace, who hath made both one, and hath broken down. Ukhona umuntu obekhe wangumJuda apha endlini? Ukhona umuntu obekhe wangumGalati apha endlini? Sithethe ebantwini abahlelefeta ndithi? Okay. And hath broken down the middle. Mna ndilimpondo bangcwele. Apha eFlagstaff. And hath broken down the middle wall of partition between us. There was a wall, hallelujah, divided the Jews and the Gentiles. Hallelujah. Hallelujah. Jews were holy because they had the law. Jews were better because they had God. Hallelujah. Jews hallelujah. Ngoba izifo zasiyalelwe uba uthi Isaya waye profeta kodwa eprofeta into ayibonile uthi ngubani okholiweyo ludaba lwethu akathi ngubani ozokholwa. Into ethetha ukuthi le nto ibhaliweyo kuIsaya 53 uIsaya ukhe wayishumayela and nobody believed it. Ushumayelile uIsaya wathi ngemivimbo yakhe. Hallelujah. Mayibankosi bathi ke bona ubani yena athi uIsaya kunemfana kaThixo. Ayihlalanga uba singayipheka ithi umziwe bathi ke bona ngubani intwana uthetha ngayo. Hallelujah. Bathi ke ngoba kaloku bona bakholwa kukubona. Washumayela uIsaya wanqama kwafuneka ebhalile ngubani okholiweyo. Kona ingalo kaThixo ibiyoluliwe yolulela uIsrayeli kodwa uIsrayeli akakhanga kwazi. Hallelujah. Now uIsrayeli unodaba alushunya esiweyo. I-Gentiles asinanto engadibanisa noThixo. Hallelujah. Ithi ke ngoku ngubani owayahamba lapha? nguPaul. Uthi uPaul na ukufa kukaYesu kufike kwazosusa the dividing wall that was between the Gentiles and the Jews. Yintoni i-Gentile? Ngumuntu ongenaThixo. Akusosizwe saseGentile. Until 10 mna ndiwaseflagstaff. Ayi-Gentile akungomuntu waseGentile. Kuphi ke? Awungomuntu waseGalati. UliGalati by nature, he doesn't have God. UbuGalati is his nature, he's a dog. Ndifuna ukushumayela le nto endithunywa kuyo. And hath broken down the middle wall of partition between us, having abolished in his flesh the enmity, even the law of commandments contained in ordinances. Mandikijime ngoba ibifundiwe le nto. Hallelujah. Kuthiwa ke ngoku this thinking eyayibamangalela, hallelujah, was the law. Mayibankosi ithi ke ngoku uYesu wabethelelwa emnqamlezweni nayo incwadi ne yabethelelwa. Mayibankosi uYesu angatsho uYesu xa ebethelelwa emnqamlezweni akabethelelelwa wena. Ubethe ubungena mthetho. Obukumangalela ubungekabikho. UYesu usazama i-Gentiles uba must be one with the Jews. Uthe
yashunyayelwa isithathe yasibeka apha sisazongena nakwi-gospel of glory. Hallelujah. Singene kwi-gospel of glory singasathethi into nge-gospel yobana hayi umthetho wasuswa. Sifike umthetho selungekho. Eyethu i-history ivela umthetho selungekho. Kame mkhembe nawo umthetho. Nam nditsho njengobafundisi abashumayeli sesizovala. Hallelujah. Ithi gospel of immortality esiyifundile kuTimothy. Hallelujah. Ithi wafika uYesu. Hallelujah. Wayizisa publicly. Hallelujah. Immortality. My Lord God. Now xa ifikile immortality sisayakwenzana encwabeni. Nizondiva ngoba nikifike ku-conference elandelayo yePasika. Hallelujah. Ukuba ngaba thina ukufa wakuphunyula. Ongagunya wabaphunyula. Hallelujah. Singena phi thina empeleni ephunyuliweyo? Zibuze uba wabaphunyula. Hallelujah. Nembethe izandla. Hallelujah. Ukuba ithi gospel uYesu ngegazi lakhe. Hallelujah. Ongagunya wabaphunyula amandla. Hallelujah. Igazi lakhe lalinini? Ungagunya amandla wathathaphi? Nizawudiva. Lo magunya ulwa naye amandla uwathathephi ngoba wena ufike selephunyuliwe. Umbuzo uthi nyani Yesu wabaphunyula? Athi ke yena ewe ndihleli apha kuba ndabaphunyula. Ube sekusithi ke wena nyani Yesu? Athi ke yena ewe nawe wahlaliswa kanye nam. Ube sekusithi wena shampu. Athi xa efika umagunya umbuzo uba awukhumbuli ngemini? Utsho kofuna kuphinde. Bahlabele nomnye sibambeni nosathana. Ubuguqugu tumbambe wedwa. Umbambe wedwa. Ufike kanjani apha? Ngoba mna I am seated far above. Engakakwazi ungena phaya. Kuthiwa wathathwa waphoswa emhlabeni. Nalapho emhlabeni wafika ixesha apho kuthiwa ixesha loba abe cast out. Usephelelwe lixesha kwalapha emhlabeni. Ngokwexesha akasenandawo kwalapha emhlabeni. Wayefike nini kanti uYesu? Xa esithi the God of this world now has been judged. He is judged. Kufika ixesha uba nabani nofuna umcasta out. Kuxhomekeke kuthi uyangcwele. Ayixhomekekanga nasekuyeni kukaYesu le nto. Ixhomekeke kuthi uba simhambisa nini uSathana emhlabeni. Ke mntwana ithi iBhayibhile umoya lo wethu uyangqinelana nalo kaThixo ukuba singonyana. Hallelujah. Bendisazozinqanda kule nto ndiyithethayo. Ndiyabona ngathi xa ndizozinqanda wathi umoya oyingcwele uthetha inyani. Hallelujah. Abantu xa bekhe bavumelana ngoba into bazoyenza badisayida ukuyenza. Hallelujah. Imnika loo nto imenza uThixo anyakaze. Kukho khona abantu bathi baya ezulwini bakhithawa. Umntu une-authority ayinikiziweyo ukudisayida
ithi iBhayibhile faith ithi umfundisi omkhulu faith comes by hearing and hearing the gospel of Christ and hearing the gospel. Hallelujah. Now kuza faith mayibonke Nkosi. Faith comes by hearing. Okay, uthi Paul andina nxolo ngevangeli likaKristu ngoba lingamandla kaThixo aliselapha entsinzweni. Athi Paul kuRomans 10:10 ukholwa ngenhliziyo wenza njani? Ukholwa ngenhliziyo kube ukulungisa. Immediately dala ngishumayela nalo mama kodwa befana baninzi bonakala bakusecaweni yomama. Hallelujah. Immediately uyikholwa ivangeli kuThixo you become